Ddim yn gegin i ddechrau heddiw yma efo Lisa. Mae'r tywydd yn mynd yn afiach penwythnos. Lot o law i ffordd. Felly bwyd cysurus ar gyfer diwedd y mis gen i heddiw de. Bach o res, llon blas ac yn ddigon rhwydd. Mae hwnna'n bwysig iawn. Felly beth sydd gyda ni, a hefyd wrth gwrs mae'n addas ar gyfer llysiawyr. Does dim cig yn hwn, ond os gallwch chi weini fe gyda cig, neu os chi am ddod i ciwiar yno fe, mae lan i chi. Mae rhaid i ddweud, mae dy ti blat o'r pethau mwyaf lliwgar. Dwi wedi gweld y sôn fan hyn. Yr hael yn ganol gian, ar unig hael yn ni'n cael. Er heddi mae fe'n oce. So beth dwi wedi gwneud i ddechrau gyda, just y winwns, fi wedi defnyddio yr sialots bach yma. Llwch chi ddefnyddio yr elephant sialots. Mae'r hynny yn rhwydd iawn i lanhau. Chi'n torri nhw lawr y canol, a maen nhw fel sy'n nhw'n cwmpo mas o'r crôn fel yna. Wel, dim cweit, ond bron a bod. Gwahaniaeth o'n blas yn yma'r bach Na, dim mor. rili rhwng y ddoi yma. Ond beth dwi wedi defnyddio yw'r rhai bach twt yma fel hyn, a dwi wedi dod i mewn dŵr berwedig, a'i gellwn nhw tan bod fi nawr yn gallu dod i'n ddilo mewn. Erbyn ni, dyle o'r rhain yn to, wedwn ni ddim yn llithro allan, ond yn sicr yn dod mas yn tipyn haws na bydden nhw. Maen nhw yn ffidlu. A nhw wedi colli llew yn y dŵr. Odyn, a mae hwnna'n rhywbeth ych chi'n gallu desteino dillad gyda wrth gwrs yn draddodiadol ac yn weithio. Ti'n paid â sarni. Y reswm dwi wedi defnyddio nhw yw wrth bod chi'n ei coginio nhw, maen nhw'n cadw i siap yn fwy na sa'ch chi'n torri winwnsyn arferol yn fan, mewn ni fynd yn slwtch mewn yn yr stiw. Felly mae rhain yn cadw i siap, felly ddod yn ei hwnna mewn. Ond gallwch chi ddefnyddio cyn hunain, defnyddiwch winwnsyn arferol os ych chi am. Ond just dangos i chi tip bach os chi moyn winwnsyn bach cyfan, achos bod y gwreiddyn, ti'n gweld fyna'n aros arno'n weddol gyfan, neu'n dyla'r cyfan at gilydd. Wedyn, mlaen at yr butternut sgwash. Fi'n siŵr bod pawb yn gyfarwydd yr rhain. 5 mlynedd yn ôl, ond nhw braidd wedi cael ei gweld. Maen nhw'n bob man rwan. Erbyn hyn, maen nhw'n bob man. Ond gan i so fel cydod ar awyr. Mae'n anodd i dorri dydyn. Mae eisiau bod yn braich ar yna ti, Os. A byddwch Cillell dda. Cillell mowr, cillell dda, neu pilar arferol i glanhau nhw, ond to byddwch yn ofalus, os cillell siarp yw pilar hefyd. Felly, dod i fe ar y bwrdd, a chymod, pido dod i wneud e yn yr awyr, achos maen nhw'n mynd yn slip wrth bod nhw'n cael eu plicio, a maen nhw'n fawr ac yn drwm, felly byddwch yn ofalus. Torrwch nhw falle mewn i darnau bach cyn i trafod nhw. A wedyn i torri nhw mewn i darnau bach, wrth gwrs, fi wedi gweud o'r blaen, llia gyd, chi'n torri nhw cynta gyd, maen nhw'n coginio, os maen nhw'n chymod llawn fain. Sa'n nhw'n ddiog fan hyn nawr, ond mi elli di brynu pethau fel hyn wedi torri'n barod, os ti'n teimlo bod ti ddim digon o nerth yn dy ddwylo. Yn gwmws, a does dim byd yn bod arno. Yn tramor, maen nhw'n gwerthu lot o becynau o rhain. Maen nhw hyd yn oed yn gwerthu, credwch ni'n fideo, darnau o bwmpenni a darnau o button squash. Yn hytrach na'n cyfan, sy'n pawb yn moyn i'n chwbl. A tipyn o gnawd fyna. Achos, ti'n misio cwcio hwnna allan i gyd mewn un tro. Na, ond mae yn para'n dda, ac wrth gwrs, oherwydd natur yr ffrwyth yw e, mae hwn yn caledu ar y tu fas, mae yn para am fisiodd yn yr oergell, neu hyd yn oed just yn y bowl ffrwythau. Maen nhw'n gallu disgwyl yn addurniadol, a maen nhw yn para. Mae'r plisgyn yn mynd yn fwy caled ac yn fwy caled wrth bod chi'n ei gadw fe, ond ma modd, chymod, mae'n para. Fel rhyw fath o sil yn ei hunan. Felly, na gyd ni'n neud nhw drwy'r ffrwythau, achos ffrwythau yw nhw, mae'n mynd yn erbyn y gran i weid ffrwythau. Pupur coch o dy ti fanna hefyd, Pupur coch, pupur melyn, falle, ty beth chi'n cael eich dilo arno. Fi wedi gweud o'r blaen to, mae hi'n gwyrdd yn gallu bod yn eitha chwerw, felly cadw wrth hwnna falle. Ond eto i gyd, falle to bod e'n ffordd o ddefnyddio hwnna lan gyda blaseiddiau melys arall, felly chi'n gallu gwneud ni. A wedyn fan hyn, yr Cajun seasoning, bach o gic yn hwn. Dwi'n cicio i lot hwnna. Fi'n hoff iawn ohono fe. Dwi'n neud tortillas o bethau efo just sprinkliad bach. Ond os chi ddim yn hoff o gormod o wres, gallwch chi ddefnyddio tamed o chili, ond wedyn defnyddio paprika melys falle, neu hyd yn o turmeric i gael y lliw yn hytrach na cael y gwres. Wedyn fan hyn mae gyda fi un cuben stoc, a fan hyn pas tomato, neu fedrwch chi ddefnyddio tin tomatoes. Yr un peth ola sydd gyda fi iddyn nhw fan hyn yw'r garlleg, a dwi ddim wedi chwalu nhw'n fan, gan maen nhw'n mynd i goginio yn yr sydd, a felly maen nhw'n mynd i... Mae'n gwaniaeth gyda'r blas, ti'n modd, ydy e'n gryfach blas pan ti'n torri fe, er enghraifft? Na, dyw e ddim yn newid rhyw lawer. Maen nhw'n gweud bod e'n haws i bido llosgi garlleg os ych chi'n ei walu fe'n fan iawn a'i goginio fe mewn olew. Ond gan bod ni'n dod i fe'n syth mewn gyda'r sydd a gyda'r beth all mewn fyna nawr yw tuned o llaeth coconut, yr coconut milk. A mae hwnna wedyn yn dod â tipyn o lleithder os drwy'n i'r tomato mewn fel yna. A mae'n syndod, wrth coginio hwn am ryw 20 munud i hanner awr, mae'n troi yn gloi iawn mewn i beth sydd gyda ni fyna. Fi sy'n edrych fan hyn nawr i weld
A dyma pham mae'n bwysig weithiau i baratoi popeth o flaen llaw, fel bod chi'n gallu mynd trwyddo a gweld fi wedi dod i'r winwns, fi wedi dod i'r garlleg, fi wedi dod i popeth mewn. Falle tymed bach o halen, a falle bach o bybur, a mae hwnna'n ddigon tan bod ni'n blasu ar y diwedd. Mae'n anodd credu bod e'n mynd. Mae hwn fan hyn yn eitha trwchus yn dweud. Hanner awr yn ddiwedd arall. Hanner awr yn ddiwedd arall, a dyna beth sydd gyda chi. A mae hwnna wedyn yn gret ar gyfer gweini just fel mae e. Ti'n gallu gweld y winwns cyfan fyna. Wrth gwrs, os na chi'n hoff y winwns, falle byddai'n well bod chi yn torri nhw fan, fel bod chi'n ffili gweld nhw. Mae hwnna'n bryd, sôn, llysieuol, neu ffrwytha. Llysieuol, ti'n meddwl, tos chi'n gallu adio cig efo os rhywun yn meddwl, sy'n cael bach o cig efo, beth o'r opsiwn i fynd? Bydde cigeidion yn disgwyl yn hyfryd gyda fe ciwiar, falle y chicken thighs mewn gyda fe, a mae gyda fi blat fan hyn gyda bach o fara cawslid fyna wedi cael ei weini, falle fel pai gyda briwsio neu tato ar y dope, ond just fel yna yn hyfryd. A mae bobl lwy gyda chi fyna, ydych chi'n moyn blasu nawr neu nes mlaen? Well i ni blasu nes mlaen wedyn. Well i ni blasu nes mlaen. Nes ti'n wedi llwy'n yn dymyn barod? Eto siarad y sboilio'n hwyl i.